poisid mehed, kui soovite endale ilusat sixpacki ja tüdrukud ilusat, siis selleks peate enne kõike õigesti toituma, aga ka korralikult trenni tegema. Selles aitavad meid Eesti jalgpallikoondise U21 peatreener Martin Reim ja gümnaasiumi tüdrukud. Nüüd vaatame põlvedelt, käärkükist ja püsti tehtavaid keha keskosa harjutusi. Tegemist on antud juhul antirotatsioon harjutustega, mida saab teha üksinda, aga ka paaris. Vaatame Jassi ja Martini peal, kuidas välja tuleb. Nii, kõigepealt põlvedelt variant. Nii, on Martini kummilindi. Selleks läheb vaja abivahendit. Nii. Jällegi lülisammas. Vaagin ilusti neutraalsesse asendisse. Selge ei ole liiga nõgus, ei ole liiga kumer. Keha muudustab ühe sirge põlvedest, puusast, õlgedest kuni peani välja. Pea ei ole liiga ettekaldu. Pingutame tuharalihaseid. Aktiveerime keha keskosa. Antud juhul kummilint ja Martin tõmbab Jassi vasakule. Jass lihtsalt hoiab sellele vastu, ei lase kehal liikuda rotatsiooni. Ja seda tehakse kas siis hoidmise või liigutuse peale. Liigutusega siis Jass teeb ja ette. Ja ette. Võib teha korduste peale, võib teha sekundite peale, võib teha hingetõmmete peale, kes kuidas soovib teha. Proovi veel. Keha on tugev. Võtame paari peale. Lindi. Liit üks. Siit teine. Sealt kolmas. Hingake ka. Ärge hoidke hinge kinni. Käed vastu rindkere. Pinge läheb korraks maha. Ja lükkad tagasi. Rahulikult. Proovige veel paar korda. Tunnetad, su keha ei oleks ühele poole viltu. Katsu hoida ennast täiesti otse. Vaatame ühe variatsiooni veel sellest harjutusest. Jass, palun tule. Üks jalg ette. Nii, kuna toetuspind on natukene nii-öelda kitsam, natuke rohkem selline köieltantsija moodi, siis on natuke raskem seda varianti teha. Jällegi mõte sama. Lint kätte. Martin tuleb, abistab. Jälgime, et kõik on ilusti ühel joonel, et tagumine jalg ei oleks liiga sisse poole ega välja poole keeratud puusast. Samamoodi esimene jalg. Kõik on ilusti ühel joonel. Nagu oleks, ütleme, klassikas uusa raja peal. Keha keskosa aktiveeritud, tagumise poolad tuharalihas tugevalt aktiveeritud ja hoiame pingele vastu. Hinged rahulikult ja näita ka nii-öelda dünaamilist versiooni, kus sa kätega liigud, korraks pinge maha ja pinge peale. Seda saab siis korduste peale teha. Vastani siis reguleerib harjutuse raskusaastet. Väga hea. Loomulikult alati, kui teete ühe poole, tuleb teha ka teine külg, nii et asi püsiks tasakaalus. Jälgime selliseid 90 kraadi nurkasid igal pool. Hea, seda on pinge, sa muidu oled ise rahulik ja hinged. Paistab küll lihtne välja, aga iga üks saab leida endale sobiva variatsiooni. Vaja lihtsalt teada neid asendeid ja et ei tee liiga endale, siis on väga lihtsalt võimalik treenida nagu enda lihaseid tugevamaks. Igast harjutusest tuleks leida endale sobiv variatsioon. Tähts on tehnika. Mitte see, kui kaua või kui palju kordusi keegi suudab, aga samal ajal tehniline pool laguneb. Alustada tuleb kergematest, fundamentaalsematest harjutustest ja liikuda järgult raskemate variantide suunas. Seega tehnika enne kõike.